Dah kan tuah tikah khan mah thlarau tleitlai kha kan ngah khawh. Thla kan cam tikah maw, rawl kan ulh tikah maw, asilole kan pianthar le cangka tein maw khakha kan ngahmi a si. Thlarau theitlai, thlarau theitlai cu kan ngah tinak nakin piangthar pohpoh nih thlarau kan co bantukin kan ngeihmi thlarau pohpoh nih hin cu thlarau theitlai cu a um peng. Theitlai ti kha ziaza te ka van thlen ta hmanh lai. Ziaza kha theitlai khan ai khatmi si caah a piangtharmi pohpoh nih hin Khrih thlarau kan ngeih bantukin cu kan ngeihmi Khrih thlarau nih cun kha thlarau theitlai pakua kha na pianthar bak khan a ngeih colh. Nain a ngei a ngeih a pumkua ning te khan a um dih. Amah balte ka nun ah a lang nain nang na nun ah tam tuk a lang lo. Nang na nun ah a lang nain anih nun ah khan a lang tuk lo. Anih nun ah a lang nain kei ka nun ah a lang lo. Zei nih dah a langhter lo tiah cun hi cross ah a thi, cross ah Khrih nih a thihpimi ka minung hlun kha a ṭhawn tuk paohpaoh a si siah cun thlarau nih a ngeihmi ziaza le theitlai kha an lang lo. Keimah nih khan ka chilh khuh dih. I thlarau theitlai ka tlai, anih cu thlarau theitlai a tlai a lang kan timi khi a minung hlun kha cross ah a khenh chih peng caah a si. Biadang ka chim siah cun thlarau in kan kal i thlarau in kan khah a si siah cun cu thlarau nih cun a ziaza nunphung kha hi a thimi cross ah khenh chihmi minung hlun cungah khan a ziaza kha an hung langh khi aw thlarau thei a tlai kan ti khi si. I a langh lo zongah khan makha theitlai kha chung a um peng, a um peng nain kan hmuh khawh lonak cu a minung kha a ṭhawng tuk, a ṭhawn tuk ca kha a minung a ṭhawng tukmi kha nifate a thah peng hau. Cu nifate thah pengnak cu vainam kap hnih harnak in a har deuhmi a bia kha a rel peng a hau. Cun Bawipa he khan an i chawnh peng, biadang ka chim cun thla cam peng si cun a minung hlun kha cross ah a kir peng lai. Mithi ka si ti kha ai thei peng lai. Mithi ka si ti ai theih peng a si siah cun a chung ummi thlarau kha a sining tein a ziaza an lang ko lai. Cucu Khrihfa nun ti cu a si ti kha tawinak an van chim ka duh.